People, they don't know ukuthi lento, what do you mean? Kanti lento ibizosayina isignature yephawu leLuminati ukuthi iSouth Africa might be involved to worship the Illuminati. Abe sengixelela ngento ezakwenzeka emhlabeni ye 666, yiyo ezawurana from ngo-2050 practically the whole world. Izorana nini? 2050. We are the last generation. Isikhathi sethu angekho kushaya 2050 sonke sila. Estimation, isizathu sobangela ukuthi angeke ashaye 2050 sisonke sila emhlabeni, reason sisisukulu sokugcina. Ubrother Ikma esithi sine 3 minutes, kum kuthiwe isemva kwendlu, emva kwendlu, i-rapture isemva kwendlu. Siduze. So abafundisi abaninzi kuthiwa mabenze izwi because a lot of pastors, they're going to left behind. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know. In camera and sound, I've got my man James, and on my right, I've got my man Gandam. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Don't skip the ads. Watch if you watch the ads, that's where we got paid. So thank you so much to those who are donating to the channel. The details after the disclaimer, just check those details and you can donate for the lawyer's fee. Soon we'll break it down how we're paying these lawyers and how much we manage to raise. So thank you so much to those who are keep on donating. We really appreciate you. And thank you so much for praying for us. And thank you so much for being with us, guys. Sometimes it's hard to come here, but because of your prayers, because of you guys believing in us, we make it on time with the crew. So thank you so much at home. We really appreciate your prayers as well as your love, and we will forever love you guys for supporting this God channel. James, tell me the time before we get into it. We on grace. We own grace. I love grace. I love grace. I love grace, man. I love God's grace. time. Oh, it's God's time. God's time. I love every time when we on grace, man. Yes. Yeah. Yetata. Elele mntakwethu, lithini ixesha? Ah, ixesha likaThixo. Oh, ixesha likaThixo. Ixesha likaThixo. Ndiyabulela, ndiyabulela mntakwethu. Hleli ngobaba apha, naye uyathetha. So uthe, "Hey Chris, vulwa ngomthandazo namhlanje, sukwenza izinto ngendlela yakho, sawuvula ngomthandazo." And then nami ngiyamhlonipha phela, uyambona ukubana uku-brown, ingene sikaThixo iku-brown. Ngithi, "Hayi ngeke phela baba, kwenzakaleni wamuhle kangaka, ukwateleni mntakaThixo, sukwata." Yeah, that's No, ayi kulungile ke baba, singathandaza. Uthi uba ucela ukuthandaza. Okay, baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu, moya ingcwele, sinikela kuwe. Siqala le message iveza buKristu, hlakanipha nokwazi uqonda ntandweni yobukhosi, in the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father. We glorify, we magnify your kingdom. You are our Father. You are God. In Jesus' name. Sibongileke moya ingcwele. Give him your wisdom, Lord, in Jesus' name. Amen. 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 Siyabonga kakhulu baba. One story at a time and one testimony at the time is God's time. They said it. The other thing that I wanna tell our viewers, sinama testimony kanda maningi. So abantu mabefika, as you see, like maybe a day or shoot seven episode. So sinama episode abaningi. So umuntu uzoyibuza ukuthi, "Hey, I'm Chris, awuyidlali?" No. Ama episode onke azodlala, ama episode esiwashuthile azodlala. So abantu sicela ukuthi bangakwati umuntu angathi, "Hey, ngahambela ngawushutha ku Chris, mina akasayidlali nangizani episode yami." No, sizowadlala ama episode, but sicela ukuthi nisilinde because maybe a day sishutha 7 episode, 9 episode, so. Lokho kusenza ukuthi mhlawumbe ukuthi sinama-episode amaningi, then kumele sihlale phansi siwakhethe, siwa-check ukuthi ahamba kanjani, bese siyawaphosta kubantu. And asipost every day, siposta maybe four times a week, so sicela ukuthi bengadinwa abantu abazile bazoshutha. We will play those episode, abasibekezelele. Baba, siyakwamukela kwi-show, siyajabula futhi ukuthi sinawo. Thanks a lot, baba. Uma ungasitshela mhlambe ekhaya, uma ungatshela umuntu osekhaya ubonayo ukuthi nangu baba ukhona uhleli, but awumchazele ukuthi ubaba ubani, uphumaphi. Okay, siyanibulisa nonke okanye siyabingelela bonke ekhaya egameni likaJesu Kristu umsindisi womphefumulo wethu. KuThembinkosi igama, Qatha sibongo. I'm from Eastern Cape, but on ukuhlala I'm in Daveyton, Thwathwa. Kunjalo. Kuphelele lapho. Oh, okay. Yes. Mhlambe uma ungasichazisela ukuthi ubaba ungena kanjani ukuba i-born again, umamukela kanjani njalo uNkulunkulu, asithi nje ukwamukela uNkulunkulu, umamukela kanjani? Then ke bese mhlambe singena kuyindaba because uthe uzosikuwonisha, ukubeke kwacaca lokhu. Into engiyithanda ukuthi uzosiwonisha ngento uNkulunkulu akutshengise yona ukuthi from now on izokwenzeka kuya phambili. Yes. Okay. I was in Eastern Cape early 90s. Ngiphuma esikolweni, uNkulunkulu mangiqala ukusebenza, God chose, I mean, come to me the voice, in fact not God, because I've never seen it. But the voice come to me echaza ukuthi ethi mangihambe nosindiswa. Yeah, kum it was puzzle because I've never know okanye heard ukuthi khona lonto, because bengayazi ukuthi yini insindiso, what is salvation. So later on athi, "Go in Daveyton and be born again." Fikile ke, ngazama ke ngisebenza, wathola ukuthi umsebenzi uyawuchitha ndingakhange resign, wawudiliza umsebenzi. Ndeva ndibizwa head office, kwathiwa umsebenzi wakuphelile. Hayibo, phela kanjani umsebenzi? Unreasonable. Kade uphelile umsebenzi, hamba bheke eDaveyton yokusindiswa. Ngagibela itaxi, ngithi ngiye ekhaya ngoba umsebenzi uphelile. The voice come on the taxi and say, "Go back at Daveyton, ngizayibuyisa le taxi, I need you." Okay, I come back, ngabuyela umuva, I return back ukuthi ngibuyele eDaveyton. Ngachazela ukuthi ndolala endaweni ethile kwenye lokishi ukuze ngizohamba kusasa, ibhasi seyilungisiwe. The voice talk, lungisela ibhasi, "I prepare your bus, the journey, go in Daveyton." Ngikhulumile nalo company ukuthi bakulayishe. Really, the following day ndaprepare, ndagibela, ndakhwela, ndabuyela eDaveyton. I mean, ndakhwela ke bus. Luckily ngathola ukuthi laba sebe prepare vele, bayazi lonto ukuthi kunomuntu ozayo, bengipreparele futhi yonke into. Ngabuya ke, ngafika eDaveyton. EDaveyton I've never saved. Fike ngaqhubeka the life I have. So it's whereby the calling it reflect, ngoba ngaso sikhathi I remember I'm in Daveyton elokishini, unendawo kusemaXhoseni, ndihamba nomfo ongumXhosa, sihlangane siyophuza, siphuze ibhiya, siphuze. Masiqeda ukuphuza lapho, this man called me, athi kune party somewhere, we'll go there and party. Sihamba nalo mfo, mase sifika epatini ndalimala. The gospel and the songs ezivezwayo zikhaliswa epatini. It's whereby things it will started zireflecta kwisimo sensindiso. Ngakhala, excuse me, mangiqeda ukukhala babe sebebona ukuthi hayibo, kanti kuhamba nomfundisi. Bathi abanye ewe, and I've never called as umfundisi, but ngamagama aphuma kubo. The party started, kwathiwa sicela kumfundisi asikhulekele ngoba sibona ungathi uhamba nomfundisi. Hey, nami ke, whether I don't know ukuthi i-prayer ivelaphi. Wena uzoyiphuzela. Yeah, uzophuza. Hey, hayi. Yeah, mawufika epatini, but I change, but I'll pray and umthandazo engingawazi ukuthi wawuvelaphi, because ngithe ngisithi amen, ndivula amehlo, ngabona bonke abantu bahambile, kodwa but funeka kuqalile. Hawu, what's wrong? Bekugcwele nje, sekutheni manje abantu bekho? Kwabuye sebebuza aba nomnikazi wepati ukuthi ngowaphi lo muntu, kuthiwa hayi, kuthiwa usuke endaweni ethile, uze nabantu nalo. Hayi man, mbuyiseleni abuyele emva, uxotsha abantu wena. Hayi, mina kangixoshe abantu, ngikhuleka antshona into emanthandaza, I'll pray. Manje nabo abantu behambile, hayi, mina ngazi, but ukusala bengikhuleka. Usukaphi? Wathi usuke endawo, kwathiwa uze ngani? Mnikezeni imali agibele iteksi, ahambe abuyele epatini, because abalandele laba bantu ngoba bahambile, ipati iphelile, kodwa ipati bekumele iqalile. So it shows that ukuthi there is a something I don't know ekim. So it's whereby it started. Mangifika endlini, ndiyalala, ekseni lele kube sekufika the voice say, "Hayi man, uyichitheleni ipati wena?" Ndithi mina kangichithe ipati, bengithandaza. Ma ipati ichithwa kuthiwa, "Hey, hambani." Mina kandithi bengikhuleka, so abantu bahamba, so ayifuni mina and I never chase it out abantu ukuthi baphume epatini. So I started to pray. It's whereby it started, and then after that ke ngabe ke sekuqala imvuselelo somewhere, another church. Ndazolanda ngomnye ubaba, we'll go there, kuze ndaqala ke ukusindiswa lapho. The word, I remember the guy elishangane wayeshumela ngalo kuncwadi yesambulo, I mean Jeremiah 33 verse 3 is the word ela ndilungisa ukuze today ndikwazi ukuxoxa noThixo. It's whereby the journey started. Asingeneke manje, ngiyakuthanda, uyibeka kahle, iyezwakala. Asingeneke manje kwisixwayiso sakho, cause into ebalekile ukuthi abantu ababhekile emakhaya bayithole leyo message. Yes, but it's not asemakhaya kuphela, the whole world, I hope so. Because this thing, isixwayiso, it started in fact ngo-2008, ndichazelwa ngiya kumkhuleko, ndiyokhuleka, ngichazelwa ngumfundisi wase Rome, ngikhulunywa ngumoya engcwele ekseni, ethi he's the one abam electile in South Africa as azoba against with the Christ, I mean namaKristu. Ubani? Umfund there is a pastor of Romans. They elect him as stand as abe against with the Christians ukuze kuzokwazi ukwenza iplan, kuzokwenzeka iplan ebunjwe ngamaRoma from emhlabeni. So umoya ingcwele angimise ke, ngibheke phezulu, mayeqeda akhulume nami lento, engichazela ukuthi mbheke, uyambona lo muntu? Andibuza ukuthi ngubani, ndimtshele. Never ke ndimchaze ukuthi ngubani, ndimchaze ke, okay, ndimbone. Mayiqeda athi ke nguye ke lo uzawukwazi ukubekwa ngumbuso wase South Africa ukuze azotshutshisa, crucify the church of Christ, right? Kungabi nankinga. Abe sengichazela ngoPope, King Pope in Roman. Amise uPope, athi this man, uyayibona ngesikhathi ifika la eSouth Africa, he come ezofaka, ezosayina emhlabeni. Esayina i666. Ngoba wafika wehlike airport, waphamisa izandla, wafika wazocaphuza umhlaba, wabulisa abantu. People, they don't know ukuthi lento, what do you mean? Kanti lento ibizwa signa, signature yephawu leLuminati, ukuthi iSouth Africa might be involved to worship the Illuminati, right? Spirit of God, after that he talk, after that uthe mayiqeda ukukhuluma lento, wathi ke na, "Hamba, go and preach abafundisi ngalo yo, but ungabatsheli, hamba ushumayela." He give me izwi kuncwadi ya Revelation chapter 5. Ngihamba ngoshumayela ke, ngoba ethi kum bonke nibavalile ukuthi bangabi nazo labafundisi, uzofika bexoxa kodwa bewuthandaza. And really mangifika lapha, ngafika kune meeting, bexoxa bengashumayeli kodwa kuzokhulekwa. So after that ndaqala ke ukuhlabelela, sashumayela, we preach it ke, everybody saved, right? I'm pass away about it, right ke? Saphuma lapho, wabuya kuMoya Ingcwele, wathi ngiza, oh, ungangibonisa amabandla ayi2, iAssemblies of God neFaith Mission. Wathi ziphansi kweAntichrist in spirit, not in physical, sebethathiwe. Wazi identify ukuthi zithathwe kanjani. Ngalalela, right, akwabi nankinga, right? Angeke ndizichaze ke la ukuthi zingene kanjani, okay? Wabuya ke wathi kuzosakhuluma, sizakhuluma sobabini, I'll come to you, sixoxe kunento efuna ndikuchazelwe khona zona ezi secret ezizakwenzeka emhlabeni. He come back again kum before 2023, I hope ngo-2020, I definitely sure. Then ndihlele ndibuka TV afternoon, it was past 8, ndiqoba ukumamela indaba, abe sengixelela ngento ezakwenzeka emhlabeni ye 666, yiyo ezawurana from ngo-2050, practically the whole world. Izorana nini? 2050. So okay. 2050, practically the whole world kuzabe kuqhubeka okanye kuphusha i-666. Mawuthenga, awuthengisi, awukhulumi without the barcode or the number Yebona. ye-666. Practically ngo-2050 kuzabe kusenzeka lona, alizube kuthiwa siyalibona kanye Illuminati kwenza, but lizabe ililo. Mawuye shop uphethe ibarcode yeLuminati kuwe on your, in biblical izabe la kuwe ehlombe, uswapha ngalo, ugibela itaxi, khwela ibhasi, usebenzisa lona. Yebona. Yes, I'm here for that, right? We'll pass about it. Ibuyile ke ngo-2023 again. Oh, before that uthe lo mfo xa ekhuluma lento ngo-80 past 8, ekhuluma ngaLuminati ezakwenzeka, wabe sechaza ngeSouth Africa ukuthi kuza impi ngo-2025, 2035, bathi xa beyibiza in heaven iBoko Haram, kuyimbuso uzawuvukelwa, kuzobulawa abantu, kuzofa abantu. So abantu abaninzi abakholwayo mabathandaze ukuze ilamleke, because ngo-2035 kunempi ezawuvuka. Mayikhuluma kum kwakuthiwa ngamaXhosa namaZulu, so it will be gathered again ngo-2035, impi ezakwenzeka, right? Ndibuye ke lapho. Ngize last of last year ngivele ukukhuleka esigangeni. Mangiqeda ukukhuleka esigangeni, ndibuye ndiye endlini. Mangifika endlini, it was past 2. Mangifika ndizwe ngikhathele, ngilale. Mangilala, kube sekufika umuntu athi besine meeting ezulwini, bekukhulunywa ngawo. Hayibo, meeting kukhulunywa ngami? So bafuna ukubona ifamily yakho in spirit. Bangithathe ke, ngiye ndifike kwindawo ehlaza ekuneshimbili yesonto. Mangifika lapho, ngithola kunendlu, but manibona lapho bendimncane, ndingumntwana. Ndibone kunendlu eneshimbili, kunotshani oluhle oluhlaza. Mangena lapho, ngifike kuthi ifamily yakho ila, iyeza. Maningena khona kule ndlu, bathe sungena, bayeza basuka phezulu, bazokubona. Really ke, masengiqeda ukukhulunywe, bafike. Mangibafika, ngibabonile abangibabonileyo, but umuntu engibone kakhulu and iye kuye la bengiye khona kumomncane owashona ngeCovid, and I save her, ndamamkela uKristu before he passed. So mangifika la, ngafika ngamthola behleli belindile. So angizange ngikhulume ke, ndifika ngazothatha lento, ndiyithatha, ndaphuma, ngahamba. Right, mase qede kwenziwa lonto, ngezwe imessage ikhuluma ngabantwana base next door, bathi masibuyafana lo baba wala akahlali kwakhe, uyephuma nyuka bheke phezulu. Awu, kubani uphuma nyuka bheke phezulu? Lo baba la bayakhuluma ke manje. Ngizwe ukuthi ngubani okhuluma, ibuye kithiwa abakhuluma ngawe, kuthiwa awuhlali la endlini. Ndithi mina ngihlala la endlini mos, mina ngendawo. Kuthiwa awuhlali la endlini, uyenyuka ubheka phezulu. So angazi mina ndiyaphi phezulu, but ndiyayi ndile ke kulezo zindawo. Kadlula. After that, kwabe sekuchazwa ke ngoku, kufika abantu bazingelosi, bafika ekuseni nikhuleka, abanye bahlala eThwathu, bathi sithunywe nguNkulunkulu kuwe, because bengihamba ngishumayela mos, ngiplanta abanye, ngabasindisa eTsakane, because omnye ngizo rectify ukuthi omnye waseTsakane mayesithi ngisafuna uye ekhaya eTsakane. Tsakane, laba bantu bathunyiwe ezulwini, bathi bazingelosi, but bashona. Oyi-one uthi kum mayikhuluma, uthi uNkulunkulu masikubuze futhi ukwateleni. Ndithi ke mina ka ngikwatanga mina. Athi yena ka awukwatwanga lanto wathuka esontweni kubani. Ngithi mina ka hayi, into yakudala leyo, futhi zange nibe serious ngayo. Uyayazi wangithuka, but I've never Uyibambe. Ngibambe. For grudges. For grudges, and ndiyakudala. Abesebuza, ndichaze, ndithi hey man, my neighbors yangihlupha, it's whereby now ndikwatile, ningazi ukuthi kwenzekani really. Athi yena ke, uthi ke uNkulunkulu mecela ukumenzele imvuselelo yokugcina emhlabeni. Ngithi ke mina ke, why lento afuna yenziwe ndimi ndindodwa, umhlaba ungaka, ngeke ngilunge? Bathi yena kazolunga, bashahleke. Hayi ke, kungabi nankinga, siqhubeke ke ngalokho. After that, bese kukhulunywa ke ngesikhathi esikhona esiphansi kwawo, siphansi kwefavor. Yini, ufuna ukubeka incwadi? Yeah, bengifuna ukubeka, siphansi kwefavor yokugcina, siphansi komusa ongezelelwe. Then siba siphansi komusa ongezelelwe, sisisizukulu sokugcina emhlabeni. We are the last generation. Isikhathi sethu angekho kushaya 2050 sonke sila, estimation. Isizathu sobangela ukuthi angeke ashaye 2050 sisonke sila emhlabeni, reason sisisukulu sokugcina thina nabantwana bethu nesizukulu sethu esikhona. We are the fourth, kahle hle, in biblical we are the fourth generation, the last one, right? Kunabantu ke ngithunywe kubona, especially abafundisi, ekuthiwa ndibachazele, ngoba ngeke ngathatha noma ngisuke lepha, ngathatha ndaboniswa bona, kwathiwa go and tell abafundisi ukuthi abaningi bazawusala nge-rapture. Manje nikezwa i-calculation from i-rapture, ndinikezwe i-calculation ngoMoya Ingcwele xa ethi calculate from 2050 kunyaka okuwo, which is 2023. Mangicounta ngathola ukuthi sine 23 years left from 23, so mangicounta manje sine 20 years, because uNkulunkulu mayeza azolanda ibandla uzothatha yonke into yakhe, anikeze uSathana isikhathi sakhe is 3.5 years, nabantu abazabe bephila for ne 666 emhlabeni. So after that kwaloko libuye ibandla from heaven lize ku judgment. It's whereby everybody, abakaSathana nababe bekholwa bahambileyo, babuyiswa kwahlulelwe ngemisebenzi yabo. But i-rapture yona it kept before, after 2035 makwenzeka lempi, abantu abaninzi bazabe bengamfuni uNkulunkulu after kwalempi zakwenzeka ngo-35 la eSouth Africa. And njengoba bengamfuni, abanye bazaw backslide, abaphuza utshwala, bathi akekho. Soon izulu liyehla, kuyamemeza ixilongo, kuhlutha abantu, bayanyamalala, bayalahla emhlabeni, bayahamba. So mabehamba abantu abaninzi basala. It possible it's 47 or 37 lento izokwenzeka between those 2 years, 37, but ino 7 phakathi, 37 or 47, the church will be appeared in earth. We are the last generation emhlabeni, siphansi komusa ongezelelwe. The favor is additional favor according to him mabeje umusa esiphansi kwawo ongezelelwe. So which means khona into ukuthi akudlala erugby kuthiwa i-extra time, kuthiwa 4 minutes, siphansi kwalonto. After this ngeke sa-addwa. Ah, there is no addition. There's no addition. Akutsho makudlala iPirates kuthiwa iPirates Chiefs, kudlala ukuthi 0-0, mase siqeda ziscore. After that maqeda score kuthola ukuthi akunani, sithi 1-1, kuthi okay, let us add 4 minutes at least, mhlawumbe ikhona ezawo score at least zi, but uthola ukuthi aziscore, ziyo ku penalties, kuphela igame, kuphela match. So siphansi kwala 4 minutes. Ubrother Enigma mayesithi sine 3 minutes, kum kuthiwe isemva kwendlu, emva kwendlu, i-rapture isemva kwendlu. Siduze. So abafundisi abaninzi kuthiwa mabenze izwi, because a lot of pastors, they're going to left behind beshumayela, besindisa abantu, but their works ziyamkhipha uNkulunkulu. So a lot of pastors, they won't see heaven. Yes, according to him. Bendile phezulu sixoxa, utshilo wathi go and tell those people. Kunomnye umfundisi engifuna umchaza wase Eastern Cape. Osuka wathathwa eNgcobo, the area kuthiwa iNgcobo, wasuka eCape Town ukuthi ayoshumayela ivangeli. Kuthiwa manje umchazele ukuthi enze izwi, aye kukudlala, because uyadlalisa and uthanda ukudlala elwandle. Udlala olwandle kanjani? Uthanda uyokudlala elwandle, which means ayobhukuda. Ha, yena isikhathi esiningi usesuyaxhuma. Eyi. Ijob yakhe ayithunyiwa kayenzi. Uhlale lapha ebeach, edla ama-ice cream. Yes. Mara kanani inhlekani inangisana labantu kodwa umuntu engathunya itask enzima manje uyabhukusha. uNkulunkulu, he said to him ukuthi ngimthathe eNgcobo ngamse Cape Town ukuthi ayoshumayela abantu bami baphenduke. Yena uyasuka. Yena ufike wakuthanda ukudlala nokuthanda ukubhukuda instead ateache abantu ivangeli. Ubuye ekhathele lapho olwandle. Phela amakakasi ayakhathaza, yakhumbula siye Durban, akhathaza amagama ama-waves. Lento bamntuli bekayisho manje. Ukuthi? Ukuthi abantu abayenzi into abathunyweyo. And there is another pastor engamsindisa use Eastern Cape, kundawo ukuthi akuse Buffalo. He is my child in Christ. He's a pastor, uphethe wisile. Kuthiwa makashumela iqiniso, angeke umtshele igama lakhe futhi angeke nditsho ukuthi nguye, ngoba uye wandikhatha, wanivimba, wavala ifoni yami ngoba engafuni ndimtshele indaba zakhe, ukuthi ndoda, preacher ivangeli, preach the salvation of Christ with those people. Elobandla ngumusa wenzelwe ukuthi uliphathe kusewisile lapho, shumeza insindiso kulobo bantu basindiswe, because you are left behind ngerapture. Shumela lento bendikuchazela yona, ungayishumela into engakandi ukuthume yona. You save by Christ, yeah. And a lot of pastors must change, do the word according James chapter 2 verse 14. Ku-useless umuntu owenza okanye oshumela okanye okhonzayo okanye okholwayo imisebenzi yezwi ingekho kuye. God is expecting the works of the salvation more than to save your life. Ukhulume kakhulu kimi ngendaba ensindiso ukuthi abantu basindisiwe kuhle, akurongwanga, mara abanye bazawusala nensindiso ngesizathu imisebenzi yayo ayikho. Angazi nizwile. It's useless to save yourself, meanwhile you after that uhlale phansi nensindiso. God is expecting the works of the salvation. God is expecting the works of salvation, ukuthi imisebenzi yayo mayivelwe kuwe. And when it comes he going to rapture the church, he going to rapture according to the works. Akazi uthatha wonke umuntu. A lot of people bazawusala ngenxa yokuthi imisebenzi yezwi ayikho kubo. So abantu azabathatha ngabantu abenze izwi njengokutsho kwalo. iBhayibheli kuncwadi ka James chapter 3, I think verse, angasazi, ngikhohliwe chapter, elithi uSathana nengelosi namadimoni wakhe ayakhona. Akathi uJesu inkosi, mara nabantu bayakholwa kodwa imisebenzi ingekho, kuze neze. It's useless because God is expecting the works of the salvation of him, ngoba yena uthe mayesemhlabeni wayenza imisebenzi kubantu. He give me the chapter, I mean the word from kuncwadi kaJohn chapter 15. Ngicela undifundele okanye ndilifunde. John chapter 15 the ukuthi ndinikeza abafundisi abakhona. John chapter 15 verse 13 ethi nikeza abafundisi abasindisiwe. Greater love has no one than this, that he lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command. 15. I no longer call you as a servant, because you are a servant. You are a servant does not know his master business. Instead have called you a friend. For everything that I learn from my Father, I have made known to you. You didn't know, you didn't, or you don't not chose me, but I chose you, and I appoint you to go and bear fruits, and the fruits will be the last. Then the Father will give you whether you ask in my name. Here's the word Father give me. Ukuthi nikeza abafundisi ukuthi anizibizanga. Thi akekho onothando olukhulu kunalolo ukuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe, which means uncama into yiyo ngenxa yami. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Angisatsho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithi ningabahlobo nina, ngokuba konke engikuzwiswe kubaba nginazisile khona. Anindikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina, nganibeka ukuba niphume nithele isithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini eniyakuyicela kubaba egameni lami aniphe khona. Amen. Amen. Lizwi ke enginikeziwe ukuthi ninikeze the pastors. Hey. Ene izwakela iclean. Bazoyithola iclean, bazoyithola injalo. Yes. Yeah. So ikanjalo ukuthi ukuza kwenkosi le, because people, they don't know, and the pastors must teach the church with rapture. People, they don't know the rapture, what is rapture is. So abantu mabachaza ngerapture emhlabeni ukuthi yini rapture, intoni irapture kahle hle, yintoni, yini ekuthiwa irapture, ukuze abantu ba understand ukuthi irapture yini, ngabantu abanjani, because abantu basindisiwe but abakufuni ukusebenza okanye abafuni ukuveza the salvation with other people, what they have. Kufana nesihlahla, mawusitshalile siveza amabhentshisi, so everybody azodla ibhentshisi ngoba isihlahla usitshalile sisibhentshisi. Omunye atshale iapula, kuvela isihlahla, babona ama-apula, the fruits it bears, ukuthi le apula leli tshalo la. So why should abafundisi okanye abakholwayo bangavezi into bona abayitholile? Angazi uyayizwa na? Ngiyayizwa. Yeah, it seems like that, the way izwi likhuluma khona, mabaveze into abayidlile, ngoba nomuntu odakiwe ubhodla utshwala ukuthi ebedakiwe, so sibona therefore esimuzwa ngakho. Yes, ukuthi he drink the alcohol. So therefore nomzalwane okanye the person will be saved makaveze what he have. And it's whereby ezulwini uzaba easily accommodated, uzokwamukeleka, simple, simple, simple. I-complaint kaNkulunkulu ukuthi abenzi into abantu Intando bebo yakhe. Benze opposite and maba beme kakhulu kumisa imali kulaba bantu. Umuntu ufunela imali. Mabenze into abathume yona, then yena uzowa khuluma nabantu bakhe ukuthi bakhuphe imali bamnike, ngoba ukhulume ngendaba yokuthi uyazi ukuthi mina within a minute ngakunikeza 1 million, I'm God, angisweli imali. If wena uhlele entandweni yami endifunayo, I'll give within 1 minute, I'll give you the 1 million. So people mabangasidriveli izinto kubantu bakhe, because abantu bakhe abamfuni uNkulunkulu ngendlela thina esenza ngayo. He said so, ukuthi yena akafunwa ngendlela thina esenze ngayo. It's whereby ke nguthola ukuthi abantu abamthanda uNkulunkulu bathi, "Hayi, xa enje angeke ndiye." Ndine message ke yokugcina mangisifika lapha ezulwini, yo cousin wami osindisiwe ose Eastern Cape, East London, bathi kunonzondelelo kwakwamashalaba. So ngiyamcela unonzondelelo because bayakhala le, bathi makenze makafuna umsebenzi, which means ukufuna umsebenzi ke kukwenza izwi lensindiso, because bayamdinga ifamily yakhe le phezulu. Bathe mandiyaleze unonzondelelo ukuthi enze umsebenzi wezwi, so because uNkulunkulu uzawurapture ibandla, abantu abenze izwi, not abantu abayecaweni. So ke ndizama ukulungisa umhlaba ukuthi people abazibiza ukuthi bangabazalwane, because everybody ungumzalwane, but iproblem thina siyazi rejecta ukuthi singabazalwane. Everybody was saved through Christ, but people, they reject Christ because of they don't want ukuba savewa ngomoya. Ngikhuluma nale ndoda, I explain about isave, ukuthi kukuthini ukuba save through Christ. Incwadi yabaKorinte besibili chapter 5 verse 17. Thingifunde Hayibo, ikubande. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old has gone, the new has come. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, isidalwa esisha, okokuqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe lonke libuyisane naye. So kunamasonto athize afuna uNkulunkulu, angamfuni uKristu. So and they expected ukuthi bazongena ezulwini. They going to miss izulu ngenxa yokuthi uKristu uNkulunkulu. Everybody must save itself to reconcile. His spirit and God, abuyisane naye. Ukuba ufuna ukubuyela okanye when it comes kuhlwithwa ibandla naye ahambe, must reconcile his spirit and God. Amen. Hallelujah. So ikanjalo the platform what I have, ukuthi uNkulunkulu ufuna izwe lonke libuyisane, hayi abazalwane, hayi isonto yamaKristu, hayi amapostoli, kodwa abantu. Abantu. Babuyisane noNkulunkulu. Eish. So yiyo ke lento ukuba bayembaleka lento izakwenzeka ngo2050 yokuthi the whole world izabe operate ku 666. Wonke umhlaba, awukhweli taxi, awuthengisi, awuyishop, awugezi unganalo iphawu lika 666, which means i-antichrist. So uNkulunkulu ufuna ukuthatha bakhe before that. Uthi ke uMoya Engcwele lento izakwenzeka emhlabeni ezayo, since umhlaba wasekelwa ayizange yenzeke, izabe imess kumhlaba wonke lezayo. Sisikhatshanyana nje sele ngoba i-revival mhlawumbe ingathatha about a period of a year okanye 2, 2.5 or 3 years. After that kube ibandla selilungele ukuthathwa, but i-rapture, I mean i-revival soon seyizawuqala. It possible ukuthi by next of next year iyaqala. Revival. Revival yokugcina, futhi kube kuvalwa lento okuthiwa si-scripture seBhayibheli, ngeke kuphinde ezawukhulunywa okanye okuzawukhonzwa, kuzabe ku ibandla likaSathana. After that elikaJehova lasezulwini labe livaliwe, the fulfillment of the scripture kwabe kuyagcina emhlabeni. Sure. No, siyabonga kakhulu baba ngemessage. Angaze lakho uma ufuna ukubekela elokugcina abantu ongabashare nale emakhaya ukuthi angazi noma i-advice noma ubanike noma ngaba iverse lokuthi abantu besale nale emakhaya ngaba yiliphi? Emakhaya akunalo ivesi emakhaya without ukuthi abantu babuyisane noNkulunkulu before bazothola le izayo, the torment yobuhlungu phezukomhlaba. After the church kept, then kuza lobo buhlungu nokukhala, ngoba abantu bazabe besithi thina siseleleni. Ireason ukuba ngoba uzathi nhle nawe wena ushiya impahla zakho unyamalale ndingakuboni, so izabe njalo. Hayibo, kuba besikhonza sonke okanye besihamba sonke, ireason ukuthi kufika isikhathi ukuthi wena usuke kum, mina ngisala. Izabe njalo futhi zathi sisaxoxa ndingakuboni ukuthi uhambe makutheni, but zawubona impahla sisele wena ungekho. Lento into ezakwenzeka, and kwincwadi yeRevelation chapter 7 verse 14 yiyo liza kwenzeka elithi iBhayibhile ndibona isixuku sisuka emhlabeni sinyuka sibheke ezulwini. Ithi yabuza ingilosi, ngobani laba? Ithi singanakubalwa. Ithi laba ngaba baphuma ekugedleni, I mean ekuhluphekeni emhlabeni. Yiyo ke lento iza kwenzeka, Revelation chapter 7, sesisixuku, hayi 144, sisixuku esongeza i144. Siyabonga kakhulu ba. Siyabonga. Otherwise, on camera and sound as usual, I got my man James, and on my right, I got my man Ganda, and we one story at the time and one testimony at the time. James, We out. Thank you so much.